The Fodom Latin Language. Ladin de Fodom. The Universal Declaration of Human Rights. Declarațion Universală dei Drepți de la Gent. Articol 1. Tuta la gent le nasciuda libera e alla medesima dignità e i medesimi drepti. Hi ha una ragione e una coscienza e hi ha da convive con che fra di ei. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Benvenu. Oi. Ciao. Come va la pa? Tutto a posto, Dio te il paie. E a ti? Le dan toc che non se vedon. Ci ha sto in nom? Mia in nom? Da ula esto? Mi son da... Plagei de te cugnase. Bon di. Bon da vomes di. Buonasera. Buonanot. Shani. An auterbot. Buona giornata. Buon appetit. Ashton tenu? Capi. No capisce. Ei. Sci. No. Forsi. Può ester. No se. Descoreto inglese? Descoreto ladin? Ei, un frago. Scusami, cotantelo? Perdona. Prei bel. Dio te il paie. Denia. Te vuoi ben. Vocabulary. Mi, ti, dal, dala, nos, vos, dai, căst, căl, chilo, ilo, pere, mere, nono, nona, fradel, sorella, fiol, fia, gent, ăla, amic, amica, maestro, maestra, student, studenta, ogle, orogla, nes, boccia, dent, ce, ceaveis, mus, man, pe, cian, giat, porcel, vacea, biesa, chaval, șoricea, pita, ucel, păș, ciof, ierba, elber, foia, frut, ros, cocen, blef, gel, bărt, blanc, neger, fosc, inom, di, not, an, sorogle, luna, stele, foc, iega, aria, tierra, ciel, mer, crăpe, montă, bosc, manciampa, mandarta, se, ajache, percieche, vegle, nuof. The Lord's Prayer. Pater noster, Pere nost, che tes în ciel, il siebe santificat tuo nom, il venie tuo regn, siebe fatta tua volonté, tan sul ciel che sulla tierra. Dan en cuoi nost pan da vignidi, e perdona nos picei, co che nos i perdonon a chi che n'ha offendu. E nos te anemenente la tentazion, ma deliberane dal mel. Amen.